A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Zorqv yie mbuo zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, laengz zingh Tin-Hungh, hnoi jiex hnoi Tin-Hungh za'gengh ziux goux yaac beu jienv mbuo. Ih hnoi mbuo aengx nzuonx daaih borqv jienv dongh mbuo duqv muangx zunh doz nyei waac yiem da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang. Ih zanc mbuo daaih taux da'betv zaang yiem da'betv yiemc mingh taux 15 yiemc orqc. Mbuo laengz zingh Tin-Hungh weic bun mbuo maaih qangx ndau wuov caux jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac. Weic zuqc mbuo sienx gorngv Ging-Sou nyei waac se benx lingh wuonh nyei nyanc hopv, benx lingh wuonh nyei hnaangx weic bun mbuo haih hlo faaux yiem sienx fim. Weic naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh dongh yie lomh nzoih caux jienv mbuo mienh muoz-doic mangc yiem Ging-Sou da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang da'betv yiemc mingh taux 15 yiemc, se gorngv taux cuotv fim tengx mienh bun qangx mbuo duqv zipv fuqv. Mbuo sienx nyei fai gorngv se gorngv mbuo cuotv fim tengx mienh se bun qangx dongh mbuo oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei maengc. Naaiv se benx yietc norm hoc-dauh longc jienv haic bun taux mbuo Giduc mienh. Mbuo jangx zuqc Ziouv Yesu gorngv yiem Gong-Zoh Sou 20 zaang 35 yiemc gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Mienh muoz-doic aac, meih oix maaih orn-lorqc yiem meih nyei maengc fai? Hnangv naaic mbuo oix zuqc hoqc hiuv gorngv taux cuotv fim tengx mienh fai bun cuotv fai fongc horc nyei jauv. Naaic se bun qangx dongh mbuo duqv seix Tin-Hungh nyei mueix, bun qangx dongh mbuo duqv hoqc hiuv taux maaih orn-lorqc nyei jauv. Weic naaiv tov Tin-Hungh tengx mbuo, bun mbuo duqv hoqc hiuv taux naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Jiex daaih norm leiz-baaix mbuo duqv gorngv taux cuotv fim tengx mienh. Mbuo buatc taux yiem Maa^si^ndo^nie fai yiem Fi^lipv^poi jiu-baang. Naaiv deix jiu-baang ninh mbuo maaih hnyouv cuotv fim tengx mienh, maiv gunv ninh mbuo haaix nor buangh kuonx naanh, ninh mbuo yaac a'hneiv cuotv fim tengx mienh. Ging-Sou gorngv maiv gunv ninh mbuo longc naaic jomc, ninh mbuo yaac maaih hnyouv oix cuotv fim tengx mienh. Cuotv fim tengx mienh ei tengx mbuo zipv Tin-Hungh nyei en. Naaiv se jiex daaih mbuo gorngv wuov norm leiz-baaix. Mv baac ih hnoi mbuo oix gorngv nyei hoc-dauh se aengx borqv jienv jiex daaih mbuo oix gorngv taux ei jienv da'betv zaang da'betv yiemc mingh taux 15 yiemc, se gorngv taux cuotv fim tengx mienh bun qangx mbuo haih zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Naaiv se Ging-Sou ganh njaaux mbuo, bun mbuo koi da'nyeic Ko^lin^to da'betv zaang yiem da'betv mingh taux 15 yiemc. Yiem da'betv yiemc Ging-Sou gorngv, Yie hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz weic hatc meih mbuo. Mv baac yie dorh jorm hnyouv wuov deix mienh nyei nyungc zeiv daaih seix mangc gaax, meih mbuo za'gengh hnamv mienh fai? Meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en. Maiv gunv ninh ndongc naaic butv zoih, mv baac weic meih mbuo ninh benx mienh jomc mienh. Ninh benx mienh jomc mienh weic bun meih mbuo butv zoih. Da'ziepc yiemc, Ei yie ganh hnamv nor, meih mbuo ba'hnyangx jiez gorn zoux nyei gong oix zuqc zoux taux ziangx gauh longx. Wuov zanc maiv daan meih mbuo zoux ndaangc, meih mbuo zungv maaih hnyouv cuotv fim oix zoux ndaangc aqv. 11 yiemc, Wuov nyungc meih mbuo gunv zoux taux ziangx aqv maah! Meih mbuo zinh ndaangc hnangv haaix nor a'hneiv jorm hnyouv zoux, ih zanc yaac oix zuqc hnangv wuov nor zoux taux ziangx. Ziux ih zanc meih mbuo maaih longc nyei. Se gorngv meih mbuo maaih hnyouv zoux, Tin-Hungh ziouc a'hneiv zipv ziux meih mbuo maaih nyei, maiv zeiz ziux meih mbuo maiv maaih. 13 yiemc, Yie maiv zeiz oix bouh wuov deix heng zatv meih mbuo hniev. Yie oix i bung doix-dangh. Mv baac ih zanc meih mbuo maaih camv nyei ziouc oix zuqc nzie jomc wuov deix. Taux meih mbuo maiv maaih nyei ziangh hoc, ninh mbuo maaih camv, ninh mbuo ziouc haih nzie meih mbuo. Hnangv naaic meih mbuo ziouc doix-dangh aqv. 15 yiemc, Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Haaix dauh siou duqv camv yaac maiv maaih zengc, siou duqv zoqc yaac maiv caa. Bun mbuo lomh nzoih daux gaux tov Tin-Hungh nyei Singx Lingh tengx njaaux yaac porv mengh naaiv yiemc Ging-Sou bun mbuo lomh nzoih duqv caux jienv hoqc hiuv, bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqimv m'zing daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei Ziouv Tin-Hungh, zeix lungh zeix ndau, zeix maanc muotc nyei Ziouv, yaac zeix mbuo nyei ziangh maengc wuov dauh Tin-Hungh. Yietc liuz ziangh jienv nyei Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv peix fuc haic nyei Tin-Hungh, mbuoqc horngh haic nyei Ziouv, dongh meih hnamv haic lungh ndiev mienh, meih biux mengh cuotv taux meih nyei hnamv yiem Ziouv Yesu nyei maengc. O Ziouv Tin-Hungh aac, yie mbuo tov meih nyei Singx Lingh, dongh meih paaiv daaih caux dongh sienx Tin-Hungh nyei mienh yiem nyei Singx Lingh tengx njaaux bun yie mbuo mengh baeqc taux naaiv yiemc Ging-Sou. Yie mbuo qiemx zuqc Ziouv, qiemx zuqc bieqc hnyouv naaiv deix Ging-Sou nyei waac, weic haih dorh daaih longc yiem yie mbuo nyei ziangh maengc. Tov Ziouv ganh benx fin-saeng njaaux yaac porv mengh bun yie mbuo bieqc hnyouv. Tov Ziouv gunv jienv yaac longc yie zoux Ziouv nyei bou, zunh meih nyei kuv fienx, zunh naaiv deix zien leiz bun mienh muoz-doic, maiv gunv yiem haaix norm deic-bung, duqv muangx haiz liuz, bun ninh mbuo bieqc hnyouv taux Ziouv nyei zien leiz, longc meih nyei Singx Lingh zoux naaiv Ziouv nyei gong, bangc naaiv deix Ging-Sou nyei waac, dongz yaac ndanc taux jiu-baang mienh muoz-doic nyei hnyouv, bun ninh mbuo haih zoux ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Yie mbuo baamh mienh za'gengh mau haic, yaac maiv maaih qaqv haih zoux duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac. Mv baac Ziouv aac, yie mbuo oix tov Singx Lingh tipv qaqv, oix Singx Lingh nyei qaqv, Singx Lingh nyei hatc maaz gunv jienv yie mbuo mouz laanh mienh, bun yie mbuo maaih hnyouv haih ei jienv yaac haih zoux duqv ei jienv Ging-Sou nyei waac njaaux yie mbuo. Yie mbuo za'gengh jouh meih, kaux meih oc, Ziouv aac. Hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se Ging-Sou nyei waac, naaiv se Ziouv nyei zien leiz. Ging-Sou gorngv taux Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo nyei maengc. Weic naaiv se gorngv mbuo hnamv taux cuotv fim tengx mienh nyei jauv, gorngv taux hnamv taux fongc horc nyei jauv, se bun qangx dongh mbuo haih zipv Tin-Hungh nyei fuqv yiem mbuo nyei ziangh maengc. Weic haaix diuc oix zuqc cuotv fim tengx mienh? Meih hnamv daaih weic haaix diuc mbuo sienx Ziouv nyei mienh oix zuqc cuotv fim tengx mienh? Da'yietv norm gorn-baengx dongh longc jienv haic nyei yiem naaiv Ging-Sou nyei waac, Baulo sai-diex duqv fiev daaih yaac kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang se da'yietv longc jienv haic weic bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei en ndaangc. Ninh mbuo zipv Tin-Hungh nyei en ndaangc weic naaiv Tin-Hungh nyei en dongh ninh duqv zipv daaih, dongh Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv biux mengh taux cuotv fim tengx mienh nyei jauv. Ninh mbuo zipv daaih oix zuqc hnangv nor, maiv la'kuqv Tin-Hungh nyei en. Yiem 8 yiemc mingh taux 9 yiemc, mbuo buatc taux Tin-Hungh nyei en, dongh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen zoux nyungc zeiv, hnamv taux cuotv fim tengx mienh nyei jauv, zoux nyungc zeiv tengx mienh nyei jauv. Maiv daan gorngv taux zinh nyaanh hnangv, cuotv fim tengx mienh, Yesu zoux nyei nyungc zeiv, Yesu longc ninh nyei maengc, siev ninh nyei maengc weic tengx meih tengx yie, njoux mbuo yietc zungv lungh ndiev mienh. Lengc jeiv Baulo fiev taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, bun Ko^lin^to Zingh jiu-baang hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu zoux nyungc zeiv siev maengc weic ninh mbuo ih zanc maaih butv zoih, maaih njien-youh orn-lorqc. Naaiv se weic Ziouv nyei en. Weic naaiv jiu-baang, Ko^lin^to Zingh jiu-baang, oix zuqc zuotc, oix zuqc maiv la'kuqv, oix zuqc hnangv naaiv, hnangv Ziouv Yesu nor, ei Ziouv Yesu zoux nor cuotv fim tengx mienh. Mienh muoz-doic, fih hnangv nyei. Ih hnoi meih caux yie mbuo lomh nzoih duqv zipv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix, Yesu duqv zoux nyungc zeiv hnangv haaix bun meih caux yie duqv buatc. Weic naaiv mbuo oix zuqc zuotc Yesu nyei nyungc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv yiem 8 yiemc, Yie hnangv naaiv nor gorngv se maiv zeiz weic hatc meih mbuo, mv baac yie oix dorh jorm hnyouv wuov deix mienh nyei nyungc zeiv daaih seix mangc gaax meih mbuo za'gengh hnamv mienh fai. Yiem 9 yiemc gorngv, Meih mbuo hiuv duqv mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei en, maiv gunv ninh ndongc naaic butv zoih, mv baac hnangv nor weic meih mbuo ninh benx mienh jomc mienh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, Ziouv Yesu weic Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang laengz benx mienh jomc mienh. Ninh butv zoih yiem tin-dorngh, maaih nzoih jiem, maaih nzoih nyungc-nyungc dongh qiemx longc, maiv qiemx zuqc yietc nyungc dongh ndo wuov baamh mienh oix nyei, weic zuqc Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc. Mv baac Ziouv Yesu, Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec daaih benx baamh mienh. Se gorngv mbuo hnamv taux Yesu nyei maengc yiem naaiv baamh gen nyei ziangh hoc, Ziouv Yesu mv zeiz hnamv lorz nyaanh, lorz zinh nyaanh, lorz mengh hoc, lorz butv zoih nyei jauv. Mv baac Yesu siev jienv naaiv deix jauv, laengz benx mienh jomc mienh weic haaix diuc? Weic bun mienh haih butv zoih. Ging-Sou gorngv, maiv gunv ninh ndongc naaic butv zoih, mv baac weic meih mbuo ninh benx mienh jomc mienh. Ninh benx mienh jomc mienh weic bun meih mbuo butv zoih. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi mbuo butv zoih, ih hnoi mbuo benx mienh eix leiz mbuo duqv hiuv Tin-Hungh nyei kuv fienx, Tin-Hungh ziux goux mbuo nyei ziangh maengc maaih nyanc maaih hopv, Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei en, se weic Tin-Hungh bun Ziouv Yesu korv-lienh mbuo nyei maengc. Yesu siev ninh nyei maengc laengz benx mienh jomc mienh, laengz benx mienh mau mienh, fai laengz nyiemc jienv siev ganh weic bun mbuo butv zoih, weic bun mbuo duqv maaih lamh hnamv, laengz siev nzengc ninh nyei maengc weic bun mbuo duqv yietc liuz nyei maengc. Naaiv se Yesu zoux nyei nyungc, cingx daaih bun mbuo maiv la'kuqv taux Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh zoux bun mbuo nyei maengc. Weic naaiv mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo hiuv dingc mbuo hlo faaux yiem sienx fim, fai mbuo benx domh mienh yiem sienx fim, duqv hoqc hiuv Tin-Hungh nyei en, mbuo ziouc hnangv nor hiuv gorngv oix zuqc hnangv haaix nor fongc horc weic bun Tin-Hungh. Naaiv se Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang. Weic zuqc naaiv norm ziangh hoc Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang maaih nzoih wuonh zaang, maaih nzoih cong-mengh, maaih nzoih zinh nyaanh. Mv baac caux aengx maaih dongh kouv nyei jiu-baang, jomc nyei jiu-baang. Ninh mbuo oix zuqc hnamv taux naaic deix mienh muoz-doic, lengc jeiv sienx Ziouv nyei mienh muoz-doic, dongh ninh mbuo jomc nyei ziangh hoc, jiu-baang horpc zuqc hnamv taux naaiv nyungc mienh. Naaiv cingx daaih mbuo buatc taux jiu-baang ih jaax hnoi, dongh ninh mbuo jiu-baang hlo faaux benx domh mienh nyei jiu-baang fai hlo faaux yiem sienx fim nyei jiu-baang, wuov norm jiu-baang fai wuov deix jiu-baang nyei mienh muoz, ninh mbuo maaih hnyouv cuotv fim tengx mienh, maaih ziex nyungc gorn, maaih cuotv fim fongc horc gapv nyaanh daaih weic tengx mienh jomc mienh fai ni, gapv nyaanh taaih tengx ninh wuov ndortv naanc nyei mienh fai ni. Cingx daaih buatc camv norm jiu-baang zoux naaiv nyungc kuv gong, cuotv daaih taux yiem Meiv Guoqv fai yiem ga'naaiv guoqv fai daaih taux Janx-Taiv fai mingh taux Janx-Laauv fai mingh taux Zong Guoqv fai mingh taux Janx-Zei Guoqv fai mingh taux Janx-Jieqv nyei deic-bung. Naaiv deix yietc zungv kuv gong se weic zuqc ninh mbuo sienx Ziouv nyei mienh zuotc naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ni, zeiz nyei mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang ih zanc mv gaengh butv zoih, fai mbuo haih zoux duqv nyei fai? Zoux duqv nyei se gorngv mbuo ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac. Mv zeiz zuov taux mbuo butv zoih, mv baac dongh mbuo haih zoux duqv nyei, mbuo zuotc Tin-Hungh nyei en. Mbuo zipv Tin-Hungh nyei en hnangv haaix, mbuo koi hnyouv weic zoux ei Tin-Hungh nyei en. Naaiv se benx nyungc zeiv. Liuz weic haaix diuc mbuo zuqc cuotv fim tengx mienh? Yiem da'10 yiemc mingh taux 12 yiemc. Se gorngv mbuo cuotv fim tengx mienh bun qangx mbuo haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv nor, mbuo oix zuqc a'hneiv maaih hnyouv zoux Tin-Hungh ziouc zipv. Weic naaiv da'nyeic yiem 10 yiemc mingh taux 12 yiemc mbuo buatc taux gorngv Tin-Hungh a'hneiv zipv maaih hnyouv nyei mienh. Se gorngv maaih hnyouv zoux nyei, Tin-Hungh a'hneiv zipv. Mv baac se gorngv maiv maaih hnyouv zoux, Tin-Hungh maiv a'hneiv zipv. Ging-Sou gorngv hnangv nor, yiem 12 yiemc gorngv, se gorngv meih mbuo maaih hnyouv zoux, Tin-Hungh ziouc a'hneiv zipv ziux meih mbuo maaih nyei, maiv zeiz ziux meih mbuo maiv maaih. Tin-Hungh maiv a'hneiv fai maiv aapv mbuo zoux dongh mbuo maiv haih zoux nyei. Mv baac se gorngv mbuo maaih, mbuo fongc horc cuotv fim, naaic se benx Tin-Hungh nyei en, liuz Tin-Hungh oix ceix fuqv bun mbuo. Baulo duqv gorngv taux bun jiu-baang duqv hnamv taux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang ninh mbuo zinh ndaangc yiem Ging-Sou gorngv, ei yie ganh hnamv nor, meih mbuo ba'hnyangx jiez gorn zoux nyei gong oix zuqc zoux taux ziangh gauh longx. Eix leiz naaiv norm jiu-baang ninh mbuo hnamv jiex daaih ndaangc zipv naaiv zeiv fienx, ninh mbuo jiex daaih duqv dingc hnyouv gorngv oix cuotv fim tengx mienh, mv baac zoux maiv gaengh ziangx. Weic naaiv Baulo fiev naaiv zeiv fienx se oix kuinx ninh mbuo aengx ei jienv dongh ninh mbuo hnamv zinh ndaangc ninh mbuo jiez gorn maaih hnyouv oix zoux cuotv fim nyei jauv. Naaiv norm jiu-baang ninh mbuo yaac maaih hnyouv hnamv oix zoux nyei, mv baac zoux maiv gaengh ziangx. Weic naaiv ninh mbuo ih zanc Baulo se daaih gorngv oix zuqc hnangv nor, ei jienv meih mbuo nyei hnyouv longx nyei hnamv oix zoux nyei kuv gong tengx mienh cuotv fim nyei jauv naaic, aengx oix zuqc hnangv nor, gunv zoux taux ziangx, mv dungx guangc dongh longx nyei jauv, oix zuqc borqv jienv zoux jienv mingh. Hnamv nyei mienh muoz-doic, naaiv se benx Ging-Sou nyei waac. Baulo kuinx Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang, bun ninh mbuo a'hneiv zoux weic zuqc Tin-Hungh a'hneiv zipv. Se gorngv ninh mbuo a'hneiv hnangv naaiv aengx borqv jienv zoux, naaiv se benx kuv sic kuv gong dongh ninh mbuo oix zuqc yiem ninh mbuo nyei hnyouv cuotv daaih. Cuotv fim tengx mienh se ziux ninh mbuo nyei hnyouv cuotv daaih, hlo benx domh mienh nyei maengc, jiu-baang dongh hlo benx domh mienh, ziouc hoqc hiuv duqv taux naaiv kang jauv. Naaiv benx a'hneiv nyei kuv gong. Hnangv Ging-Sou gorngv Tin-Hungh a'hneiv zipv dongh buangv hnyouv zoux nyei. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo maaih nyungc zeiv yiem Ging-Sou loz-ngaengc waac loz-hnoi dongh mbuo jangx zuqc Aa^mben caux Kaa^in fongc horc nyei ziangh hoc. Mbuo jangx duqv nyei fai? Aa^mben buangv hnyouv fongc horc ei jienv Tin-Hungh hatc ninh, ninh a'hneiv buangv hnyouv nyei fongc horc, liuz Tin-Hungh zipv Aa^mben nyei fongc horc. Mv baac Kaa^in hnangv haaix nor? Kaa^in ninh maiv buangv hnyouv, hnangv jangx oix zuqc aapv jienv zoux, hnangv jangx mbuo nduov zoux ei ganh dauh fai mv kangv zoux ei jienv Tin-Hungh a'hneiv. Ninh oix fongc horc hnangv haaix yaac guaih zoux aqv. Mv baac maiv maaih hnyouv ziepc zuoqv nyei zoux. Liuz Tin-Hungh hnangv nor, Tin-Hungh maiv zipv. Mienh muoz-doic aac, Tin-Hungh maiv zipv ninh zoux nyei jauv. Ging-Sou hnangv nor gorngv mbuox mbuo, Tin-Hungh maiv zipv ninh fongc horc nyei, Weic zuqc ninh maiv buangv hnyouv zoux. Ging-Sou cingx daaih gorngv, se gorngv meih buangv hnyouv, Tin-Hungh yaac hnangv nor a'hneiv zipv, mv baac meih maiv buangv hnyouv. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv yiem Tin Deic Douh da'feix zaang, Ziouv gorngv mbuox Kaa^in, Meih zoux haaix nyungc qiex jiez hmien ndongc naaic hmuangx? Meih zoux duqv horpc nor, yie buangv hnyouv meih. Laaix meih zoux maiv horpc, zuiz mbaapv jienv wuov gaengh ndaangc oix gunv meih, mv baac meih oix zuqc borngz taux hingh. Ging-Sou gorngv Kaa^in fongc horc nyei ga'naaiv Tin-Hungh maiv buangv hnyouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc ninh maiv maaih hnyouv oix fongc horc, weic zuqc ninh maiv zeiz ei jienv Ging-Sou heuc ninh fongc horc nyei maaih yietv maaih nyeic. Weic biux mengh taux mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh hnangv, oix zuqc bangc Giduc cingx daaih duqv njoux. Mv baac ninh ei ninh nyei hnyouv fongc horc, Tin-Hungh maiv a'hneiv. Weic naaiv nzuonx taux Ko^lin^to nyei jiu-baang, Baulo yaac gorngv nyei eix leiz yaac se dongh naaiv. Tin-Hungh nyei gorn-ndoqv se dongh naaiv. Se gorngv mbuo fongc horc nyei jauv, mbuo cuotv fim zoux haaix nyungc tengx mienh fai cuotv fim zoux haaix nyungc weic Tin-Hungh nor, oix zuqc buangv hnyouv zoux nor, Tin-Hungh a'hneiv. Mienh muoz-doic, naaiv maiv zeiz gorngv taux fongc horc nyaanh nduqc nyungc hnangv. Naaiv maiv zeiz gorngv fongc horc nyaanh bun mienh jomc mienh hnangv. Naaiv yaac gorngv taux se gorngv meih a'hneiv fongc horc meih nyei maengc, fai se gorngv meih a'hneiv fongc horc meih maaih nyei ga'naaiv weic Tin-Hungh nyei gong nor, oix zuqc buangv hnyouv zoux. Weic naaiv cingx daaih Tin-Hungh a'hneiv yaac zipv. Mv baac se gorngv meih maiv a'hneiv fongc horc meih maaih nyei, maiv gunv benx meih nyei biauv, ndo wuov a'hneiv bun mienh daaih longc gapv zunv zoux leiz-baaix fai ni, meih maaih nyei cie a'hneiv fongc horc longc meih nyei cie cuotv mingh zoux Ziouv nyei gong. Se gorngv buangv hnyouv hnangv naaic zoux nor, Tin-Hungh oix ceix fuqv meih. Fai se gorngv meih maaih zinh nyaanh, liuz meih a'hneiv fongc horc meih nyei maaih nyei zinh nyaanh bun Tin-Hungh, fai bun Tin-Hungh nyei douc waac mienh, fai bun Tin-Hungh nyei jiu-baang, fai zoux Ziouv nyei gong nor, oix zuqc hnangv nor dingc hnyouv liuz buangv hnyouv zoux. Baulo gorngv ninh maiv oix aapv Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang zoux, weic zuqc naaic ninh mbuo dingc hnyouv daaih lauh aqv oix zoux. Mienh muoz-doic, se gorngv ih hnoi mbuo dingc hnyouv oix fongc horc, oix cuotv fim tengx mienh, bun mbuo buangv hnyouv, Tin-Hungh a'hneiv zipv. Tin-Hungh a'hneiv zipv, yaac bun qangx dongh mbuo oix duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Setv mueiz yiem 13 mingh taux 15 Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, cuotv fim tengx mienh se bun qangx mbuo zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Mienh muoz-doic, meih oix zipv Tin-Hungh nyei fuqv nyei fai? Zeiz nyei, yie sienx gorngv mouz laanh mienh yiem naaiv baamh gen, mbuo mouz laanh mienh oix zipv Tin-Hungh nyei fuqv, zeiz nyei fai? Mv baac mbuo maiv haih zipv Tin-Hungh nyei fuqv se gorngv mbuo maiv hoqc hiuv duqv taux fongc horc cuotv fim tengx mienh. Yiem 13 yiemc Ging-Sou gorngv haaix nor, Yie maiv zeiz oix bouh wuov deix heng zatv meih mbuo hniev. Yie oix i bung doix-dangh, mv baac ih zanc meih mbuo maaih camv nyei ziouc oix zuqc nzie mienh jomc mienh. Taux meih mbuo maiv maaih nyei ziangh hoc ninh mbuo maaih camv wuov deix ziouc haih nzie meih mbuo. Hnangv naaic meih mbuo ziouc doix-dangh aqv. Hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv nor, Haaix dauh siou duqv camv yaac maiv maaih zengc, siou duqv zoqc yaac maiv caa. Mienh muoz-doic aac, cuotv fim tengx mienh bun qangx mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Haaix dauh haih cuotv fim tengx mienh bun cing ninh bungx hnyouv Tin-Hungh. Naaiv se Tin-Hungh nyei za'eix weic oix bun meih caux yie bungx hnyouv Tin-Hungh, maiv zeiz bungx hnyouv mbuo nyei zinh nyaanh fai bungx hnyouv dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Maiv gunv zinh nyaanh, wuonh zaang, cong-mengh fai mengh dauh mengh hoc dongh mbuo maaih nyei, naaic maiv haih bungx hnyouv duqv. Se gorngv bungx hnyouv yiem naaic deix jauv nor, mbuo maiv haih cuotv fim tengx mienh. Se gorngv cuotv fim tengx mienh fai fongc horc nyei jauv bun cing gorngv mbuo nyei maengc mbuo funx Tin-Hungh ganh liuc leiz, maiv zeiz dongh mbuo maaih nyei nyaanh haih goux haih fai dorh duqv mbuo nyei maengc. Yesu gorngv nyungc zeiv gorngv taux butv-zoih mienh yiem Ging-Sou. Wuov dauh butv-zoih mienh ninh maaih nzoih cun-gaeng, maaih zinh nyaanh, maaih hnyouv gaux longc. Ninh gorngv taux ninh siou daaih camv nyei, ninh gorngv taux ninh ganh, Ih hnoi meih maaih nzoih nyungc-nyungc, kuh yiem kuh nyanc, gunv nyanc gunv hopv, baengh orn nyei yiem duqv ziex hnyangx. Mv baac Yesu gorngv nor, Mienh ngorqv mienh aac, mienh hngongx mienh aac, se gorngv ih hnoi Tin-Hungh zorqv meih nyei maengc mingh, meih maaih nyei ga'naaiv maaih lamh longc haaix nyungc? Yesu gorngv naaiv norm waac-beiv weic bun mienh hiuv gorngv mbuo baamh mienh maiv haih bangc dongh mbuo maaih nyei. Mbuo nyei maengc se yiem Ziouv nyei buoz-ndiev. Duqv zipv fuqv maaih baengh orn se yiem Tin-Hungh daaih. Weic naaiv hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi fih hnangv nyei naaiv deix Ging-Sou nyei waac bun mbuo hiuv duqv gorngv taux se gorngv mbuo cuotv fim tengx mienh fai fongc horc nyei jauv bun qangx mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv, bun Tin-Hungh ganh oix ziux goux, Tin-Hungh ganh oix korv-lienh. Naaiv Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, bun cuotv yaac zipv bieqc. Se gorngv mbuo maaih nyei ziangh hoc Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih, mbuo horpc zuqc maaih hnyouv jangv bun cuotv. Liuz taux mbuo jomc nyei ziangh hoc mbuo ndortv gong fai ni mbuo wuov maiv maaih jomc nyei ziangh hoc, Ganh dauh fai sienx Ziouv nyei mienh aengx haih bun mbuo, mbuo aengx haih zipv. Weic naaiv bun cuotv zipv bieqc se benx Tin-Hungh nyei za'eix, dongh bun qangx mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang bun ninh mbuo hoqc hiuv, Baulo kuinx ninh mbuo, naaiv norm ziangh hoc ninh mbuo maaih, ninh mbuo butv zoih. Weic naaiv ninh mbuo oix zuqc nzie mienh jomc mienh wuov deix. Hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih benx butv zoih mienh fai? Tin-Hungh ceix fuqv meih maaih gaux longc gaux hopv fai meih maaih yiem meih nyei maengc nyei fai? Se gorngv meih maaih gaux nyanc gaux hopv, dongh meih haih nzie duqv mienh jomc mienh nor, mienh muoz-doic, gunv cuotv fim tengx mienh, liuz Tin-Hungh aengx ceix fuqv meih. Se gorngv ih hnoi mbuo jomc kouv ga'naanh, maaih mienh cuotv fim tengx mbuo, mbuo gunv a'hneiv laengz zingh Tin-Hungh, mbuo gunv zipv. Taux mbuo duqv zipv fuqv liuz, mbuo maaih, mbuo horpc zuqc aengx haih tengx mienh. Naaiv se benx za'eix dongh Tin-Hungh bun qangx Giduc mienh zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Tin-Hungh ganh oix ziux goux ninh nyei baeqc fingx. Tin-Hungh ganh oix ziux goux mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, yiem loz-ngaengc waac, dongh yiem naaiv Baulo nuqv jienv hnangv Ging-Sou fiev jienv gorngv, haaix dauh siou duqv camv yaac maiv maaih zengc, siou duqv zoqc yaac maiv caa. Naaiv se dongh gorngv taux I^saa^laa^en Mienh yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc, Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo, Tin-Hungh ganh yungz ninh mbuo yiem deic-bung-huaang nyei ziangh hoc. Naaic se dongh Tin-Hungh bun maa^naa I^saa^laa^en Mienh nyei ziangh hoc. Mv baac Tin-Hungh hatc ninh mbuo gorngv, oix zuqc nzaaux maa^naa hnoi-hnoi nzaaux, yie nzaaux gaux yietc hnoi yietc hnoi nyei nyanc. Lungh ndorm nziouv nyei, ninh mbuo zuqc jiez sin nziouv, mienh muoz-doic. Sic sin zaih nor maiv hingh aqv. Lueic nyei mienh bueix jienv sic sin zaih nor maiv duqv nyanc aqv. Weic haaix diuc? Weic zuqc maa^naa ninh dingx laaih mi'aqv. Oix zuqc nziouv nyei mingh siou. Weic zuqc Tin-Hungh mbuox gorngv, taux lungh maanz-hmuangx nyei ziangh hoc, maaih norqc mbunh ndaix daaih yiem buangv nzengc ndopv-liuh ciangv. Lungh ndorm yaac maaih mbiungc-suiv njiec huing gormx ciangv. Mbiungc-suiv nqaai mingh, maaih nyungc ga'naaiv bieqc nyei, mbeiv nyei yiem ndau-beih, yaac muonc nyei hnangv sorng nor. I^saa^laa^en Mienh buatc ninh mbuo maiv hiuv duqv benx haaix nyungc ga'naaiv, laanh naaic laanh, naaiv haaix nyungc orv. Naaiv se maa^naa nyei ziangh hoc Tin-Hungh bun daaih. Mv baac Ziouv hatc ninh mbuo, ziux meih mbuo qiemx zuqc mbu'ziex siou mbuoqc wuov, taux meih mbuo nyei ndopv-liuh maaih mbu'ziex dauh oix zuqc funx yietc dauh i morqc fai omer orqc, 1 omer. I morqc se 1 omer. I^saa^laa^en Mienh nyei nziang orqc. I^saa^laa^en Mienh ei jienv Mose nyei waac siou, maaih deix siou camv, maaih deix siou zoqc. Siou daaih hlaau mangc, siou duqv camv yaac maiv maaih zengc, siou duqv zoqc yaac maiv caa. Gorqv-mienh ziux gorqv-mienh qiemx zuqc nyei siou. Naaiv se Tin-Hungh hatc ninh mbuo siou, siou gaux liuz, yietc hnoi yietc hnoi zuqc siou yietc hnoi nyei nyanc, liuz Tin-Hungh ceix fuqv ninh mbuo. Mv baac Mose gorngv mbuox ninh mbuo, haaix dauh maiv dungx liouh zengc njiec nyei taux da'nyeic ndorm. Maiv dungx maaih hnyouv mauv. Mose hatc ninh mbuo, maiv dungx maaih hnyouv mauv siou daaih, ov, ih hnoi siou liuz njang hnoi mbuo aengx gaux nyanc taux yietc hnoi, i hnoi, buo hnoi. Mv dungx maaih hnyouv hnangv naaic. Weic haaix diuc? Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, mv baac maaih deix maiv muangx Mose nyei waac, siou taux lungh ndorm, da'nyeic ndorm buatc wuov deix ga'naaiv hnangv nor butv gaeng nzengc, domh zueih huv. Mose qiex jiez haic ninh mbuo. Mienh muoz-doic, naaiv maaih haaix nyungc eix leiz? Mbuo buatc taux I^saa^laa^en Mienh liuz mengh taux mbuo ih jaax hnoi nyei mienh, maaih mienh dongh corc maiv muangx Tin-Hungh nyei waac, corc siou gauh camv dongh Tin-Hungh bun ninh mbuo siou nyei. Liuz hnangv nor maiv lamh longc, baeqc baeqc siou, siou yaac waaic. Mbuo yiem naaiv baamh gen, mbuo zuqc bieqc hnyouv gorngv Tin-Hungh ganh liuc leiz, Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo, oix ziux goux mbuo nyei maengc. Maiv gunv mbuo maaih camv yaac maiv lamh longc yiem Tin-Hungh nyei nza'hmien. Se gorngv mbuo maiv maaih hnyouv cuotv fim tengx mienh, se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv mbuo nyei maengc, mbuo butv zoih, mbuo maaih camv, mbuo horpc zuqc maaih hnyouv nzie mienh jomc mienh. Mv baac se gorngv mbuo kungx siou jienv hnangv, maiv lamh longc, zoux mingh zoux daaih, dongh mbuo siou nyei ga'naaiv ziouc huv waaic nzengc. Mienh muoz-doic, mbuo buatc ziex dorh mienh butv zoih mienh, dongh ninh mbuo siou nyaanh camv gorx mv baac maiv kangv cuotv fim njapv, maiv kangv cuotv fim, cuotv fim tengx mienh jomc mienh fai ni cuotv fim zoux kuv sic weic Tin-Hungh nyei gong. Ninh mbuo siou daaih nyei zinh nyaanh maiv lauh. Se gorngv ninh mbuo jiex seix, naaiv deix zinh nyaanh hoic hmuangv doic, mborqv jaax daix jaax, hoic nqa'haav yiem nyei mienh hnangv nor, nzaeng jaax daix jaax. Mbuo buatc camv haic yiem ziex norm guoqv dongh mbuo mangc fienx fai ni mbuo mangc haiz fienx hnangv naaic gorngv zeiz nyei fai? Naaic bun cing hnangv Ging-Sou gorngv, naaiv deix ga'naaiv gunv zoux gunv hoic zuqc mienh nyei maengc. Weic naaiv Tin-Hungh nyei za'eix se hnangv haaix? Tin-Hungh nyei za'eix njaaux Ko^lin^to Zingh nyei jiu-baang yiem naaiv, bun mbuo mengh baeqc yiem 15 yiemc naaiv gorngv, hiuv duqv gorngv Tin-Hungh ganh oix liuc leiz mbuo mouz laanh mienh nyei maengc. Weic naaiv mbuo oix zuqc hiuv gorngv mbuo se funx fai mbuo kaux bangc Tin-Hungh, maiv zeiz kaux bangc dongh mbuo maaih, dongh mbuo siou duqv nyei ga'naaiv. Mv gunv benx zinh nyaanh biauv fai mengh dauh mengh hoc fai zinh zoih dongh mbuo maaih, mbuo maiv haih bungx hnyouv naaic deix jauv. Mbuo horpc zuqc bungx hnyouv Tin-Hungh. Liuz se gorngv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo maaih naaic deix jauv, mbuo oix zuqc maaih hnyouv hnangv Ging-Sou gorngv, cuotv fim tengx mienh weic bun qangx mbuo duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv camv jienv faaux. Yie oix gorngv norm nyungc zeiv bun mbuo hiuv hnangv naaiv. Tin-Hungh nyei buoz gauh hlo mbuo nyei buoz. Se gorngv mbuo hlaau hmeiv fai mbuo hlaau yietc korqv hmeiv, mbuo nyei buoz hlaau yietc nzunc bun mienh. Tin-Hungh nyei buoz gauh hlo mbuo nyei buoz. Tin-Hungh yaac hlaau hmeiv, Tin-Hungh nyei buoz aengx hlaau nzunc bun mbuo. Mbuo aengx hlaau nzunc bun mienh, Tin-Hungh aengx hlaau nzunc bun mbuo. Mbuo hnamv daaih se gorngv hnangv naaic zoux, mbuo nyei hmeiv maiv dangx yietc dangh. Weic haaix diuc? Weic zuqc Tin-Hungh nyei buoz gauh hlo mbuo nyei buoz ziex gouv. Bun cing gorngv mbuo maaih nyei, mbuo nyei lamz, mbuo nyei cuqv fai mbuo nyei hmeiv caux aengx zengc aengx maaih camv jienv mingh, se gorngv mbuo cuotv fim tengx mienh. Naaiv zien haic nyei mienh muoz-doic. Se gorngv mbuo cuotv fim tengx mienh bun qangx mbuo zipv Tin-Hungh nyei fuqv, mbuo bun cuotv Tin-Hungh dapv bieqc, mbuo bun cuotv Tin-Hungh dapv bieqc. Hnangv naaic, mbuo qiemx longc nyei Tin-Hungh ganh liuc leiz, maiv caax yietc nyungc. Tov Ziouv ganh tengx meih, tengx yie, tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang. Mv dungx sienx fai mv dungx bieqc hnyouv gorngv mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang se jomc. Zeiz nyei, jiex daaih mbuo haiz hnangv naaic, mv baac ih zanc oix zuqc tiuv nqorngv-famv, oix zuqc tiuv mbuo bieqc hnyouv nyei jauv, oix zuqc hiuv gorngv mbuo nyei Tin-Hungh butv zoih. Mbuo nyei Tin-Hungh maaih nzoih nyungc-nyungc dongh jiu-baang qiemx nyei. Mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang qiemx haaix nyungc, Tin-Hungh oix zoux duqv nyei. Weic naaiv se gorngv mbuo nyei hnyouv jangv, mbuo nyei hnyouv maiv jomc nor, Tin-Hungh yaac maiv jomc maiv dangx Tin-Hungh nyei fuqv. Mv baac se gorngv mbuo nyei hnyouv jomc, mbuo nyei maengc jiu-baang yaac jomc. Mv baac se gorngv mbuo sienx Tin-Hungh ceix fuqv duqv, Tin-Hungh haih zoux duqv, meih koi meih nyei hnyouv, koi mbuo nyei hnyouv cuotv fim tengx mienh, bun cuotv, bun cuotv, Tin-Hungh aengx dapv bieqc, Tin-Hungh aengx dapv bieqc. Mbuo nyei buoz bun cuotv ndongc haaix, Tin-Hungh nyei buoz bun bieqc ndongc wuov, aengx bun gauh camv, weic zuqc Tin-Hungh nyei buoz gauh hlo, Tin-Hungh nyei fuqv gauh camv yiem mbuo nyei maengc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, mbuo oix seix naaiv norm mueiz fai? Hnangv naaic, koi mbuo nyei hnyouv ei jienv Ging-Sou nyei waac zoux. Hnangv Yesu gorngv, bun nyei gauh maaih orn-lorqc duqv zipv nyei. Meih sienx nyei fai? Se gorngv meih sienx naaiv Yesu nyei waac, yaac ei jienv naaiv Yesu nyei waac zoux nor, meih za'gengh maaih orn-lorqc, liuz meih za'gengh duqv fuqv camv. Se gorngv mbuo cuotv fim tengx mienh, Tin-Hungh ganh oix tengx mbuo. Se gorngv mbuo hlaau bun mienh, Tin-Hungh oix hlaau bun mbuo. Mbuo hlaau longx nyei cuotv fim tengx mienh, Tin-Hungh aengx hlaau longx nyei cuotv fim tengx mbuo. Weic naaiv mbuo cingx daaih maaih gaux Tin-Hungh nyei buoz gauh hlo mbuo nyei buoz. Tin-Hungh nyei fuqv gauh camv dongh mbuo haih cuotv fim tengx ganh dauh. Mbuo cuotv fim tengx mienh bun cing mbuo bungx hnyouv Tin-Hungh. Mbuo maiv zeiz bungx hnyouv dongh mbuo maaih nyei zinh nyaanh, bun cing mbuo maiv zeiz bungx hnyouv dongh mbuo maaih nyei ga'naaiv. Mbuo haih cuotv bun ganh dauh duqv, bun cing mbuo bungx hnyouv gorngv Tin-Hungh ganh oix ceix fuqv mbuo. Weic naaiv mienh muoz-doic, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun mbuo maaih naaiv nyungc hnyouv, maaih naaiv norm nyim, cuotv fim nyei nyim, bun Iu-Mienh nyei jiu-baang haih duqv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Weic naaiv tov Singx Lingh tengx koi mbuo nyei hnyouv, koi mbuo zunh doz mienh fai mbuo Iu-Mienh nyei jiu-baang, bun mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh haih zoux duqv. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv oc. Weic zuqc ziangh hoc nor mbuo gorngv nzengc mbuoqc naaiv, mv baac tov Singx Lingh ganh tengx yaac longc naaiv deix Ging-Sou orn mbuo nyei hnyouv oc. Mbuo nzieqc nzingc hnyouv lomh nzoih daux gaux oc. Ziouv aac, laengz zingh Tin-Hungh nyei en, Tin-Hungh nyei fuqv, dongh meih njaaux yie mbuo ih hnoi naaiv deix Ging-Sou nyei waac, bun yie mbuo hiuv gorngv cuotv fim tengx mienh bun qangx yie mbuo haih zipv Tin-Hungh nyei fuqv, bun cuotv Tin-Hungh yaac tipv bieqc, bun yie mbuo hoqc hiuv duqv bun cuotv yaac hoqc hiuv zipv Tin-Hungh nyei fuqv. Ziouv aac, laengz zingh meih Ziouv Tin-Hungh. Ziouv nyei fuqv, Ziouv nyei buoz gauh hlo, gauh camv dongh yie mbuo bun cuotv nyei. Laengz zingh Ziouv oc. Yie mbuo hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv yietc zungv zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Dinh hnoi mbuo aengx buangh jiex. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.